Biag ti tao. Awan manen tay kabarbaro a sapatos ni Tatang. Rimmuar kadi manen ni Tatang Joey? Awan met iti simmangpetak, Manang Ninita. Di metten matatao ditoy balay. Napigsa pay met ngamin ni Tatang, isu a kanayon a rummuar. Uray kitaem, inton agawid, adda manen babai a kaduana. Kunam a ta napigsa pay, ken adda pay kuartana, Manang. Kasano? Uto-uto met ni Tatang. Nalaka a lukuen dagiti babbai a sadut ken rupat kuarta. Awan lat ammokon, Manang. Inton agawid, zero balance manen ti pitakanan. Sipud pimmusay ni Nanang, kastan ti ugali ni Tatang. No babai ti pagsasaritaan, adda kuartana. Ngem no bagas ken masida ditoy balay, saan a makagatang. Unayka, Antonio. Dimo met imbagbaga nga adda gayam kaduam ditoy balaymo. Ay, kua, Gwen. Kakabsatko dagita. Aya? Wen. Da ading Ninita ken ading Joey dagita. Ub-ubing met nga adayo ti langada ngem sika. Wen a, ta siak ti inauna. Saanak a komportable no addada ditoy. Kayatmo, ta paruarek pay la ida. Mabalin kadi nga aramidem dayta? Wen, mabalin. Balayko daytoy. Isu rumbeng laeng nga agtungpalda iti kayatko. La, panawanka pay ngarud ditoy siledko, ha. Dika rumrummuar. Kasaritak laeng dagiti kakabsatko. Asino manen ta babai nga insangpetyo, Tatang? Awanen ti adu a saludsod, Ninita. Mabalin a pumanawkayo pay laeng ditoy balay tapno masulomi ken ni Gwen ti kanitomi ditoy. Ania? Ibagam ken adingmo. Toy, pameriendayo. Mapankayo pay la idiay istor ni nanayo a Rosa. Aniakayo metten, Tatang? Ti la ar-aramidenyo? Sipud pimmusay daydi Nanang, kastakayo. Ibagayo payen a kakabsatdakami ken ni Joey. Shh! Agiwatmo, a. Amangan no mangngegnaka ni Gwen. Sa pay imbagak a kakabsatkayo. Wen gayam, no adda agsaludsod kadakayo no asino ti balasang nga inyawidko ditoy balay, ibagayo a kasinsinyo, wen? Pagbalinenyon sa metten a hotel toy balay. Awanen ti adu a sao. Agteksakto no mabalinyon ti agawid. Saan ngamin a kayat ni Gwen nga adda disturbo ditoy balay. Kayatna a dakami laeng ti tao ditoy. Asino kano diay babai nga inyawid ni Tatang, Manang? Ay na, kasla saanka met a nairuam ken ni Tatang. Ammomon ti sungbat dayta a saludsodmo. No kasta, nobiana manen daydiay? Di met mauma ni Tatang. Idi napalabas a bulan, sabali manen ti inyawidna. Ay, diak ammo ken ni Tatang. Kitaem a, amangan no tuladem met ni Tatang, Joey. Ay, saan, Manang. Loyalak iti maysa a babai. Saanak a kas ken ni Tatang. Siguradom laeng a, ta talaga a makaramanka kaniak no kasdiay met ti aramidem. Wen kadi. Nay, addakayo manen nga agkabsat ditoy istorkon. Siguro, adda man bisita ni tatangyon. Ania koma pay ngay, Nana Rosa? Ay, no kaano met a limmakayen ti amayo. Isu met ti panagchichiksna. Dina met kayat ti dumngeg, Nana. Ipilitna ti kayatna. Addanto siguro ti pagbaliwanna. Kunam a ta napigsa pay ita, ken adda kuartana. Ay, masayanganak met iti kuarta nga igasgastosna para iti babai. Ngem awanen maaramidanmi, ta agunget met no bagbagaanmi, Nana. Manmano ngamin ti baket ken lakay a natulnog ita, Ninita. Kaduanna ti natangken ti ulona. Agpakadaakon, Tonyo, my loves. Agan-annadka, Gwen. Ti kuarta ngay a kunam nga itedmo kaniak. Itedmon tapno saanak a marabiian. Sige, sige. Itoy. 1,000. Nakapuspuskol ti pitakam ngem 1,000 laeng ti itedmo. Nayonem met a. Anayemon a 5,000. Kurang daytoy a. Pag-load-ko laeng daytoy. Ania? O, sige, sige. Nayonak dayta, my loves. Basta dika maum-uma kaniak, away. Amangan no makasarakkanto iti ub-ubing ngem siak ket. Saan. Lakay a talaga ti kaibatogak. Ket sika dayta, Tonyo. Ngamin, para kaniak, sika ti kaubingan iti imatangko. Sika ti kababangloan kaniak nga uray agatbingkolkan. Ania met agatbingkolen? Saan met a. Ania ngarud ti kayatmo? Agatpitak? Nalabeska met. Saan met a. Angawko laeng kadi, my loves. O sige, mapanakon a. Rabiin, ngem awan pay ti text ni Tatang. No agawidta, sigurado nga agunget manen daydiay. Nakababainen ken ni Nana Rosa. Itay pay nga addata ditoy istorna. Ania ngay? Agawidta kadin? Wen a. Agawidkayo kadin, Ninita, Joey? Wen, Nana Rosa, rabii met ngaminen. Ala ngarud, ta agserraak metten ditoy istorko. Ay na, narabiiankayon. Nalidaykayo manen, Tatang. Siguro, intaray ti babai nga inyawidyo idi kalman ti kuartayo. No awan ti nasayaat nga ibagam, agulimekka dita. Dikayto met ngamin agnakem, Tatang. Ammoyo, saan a serioso dagiti babbai kadakayo. Kuartayo laeng ti kayatda. Ammom, Ninita, talaga a mannakibiangka man. Kasano met ngamin? Naibus manen ti bagas. Siakto manen ti gumatang. Para laeng dayta, agrekreklamoka. Mano met laeng ti bagas ngay? Ay, talaga nga agreklamoakon, Tatang. No adda met koma sobra ti kuartayo, igatangyo koma kadagiti masapsapultayo ditoy balay, tapno mairanudkami met nga annakyo a. Dagiti met babbai a rupat kuarta ti agnumnumar iti kuarta a pagrigrigatanyo, Tatang. Huston! Dadakkelkayon! Rebbengna, dakayon ti mangged iti para iti lamutenyo! Taon ni Tatang, manang. Kasla makaunget. Kinugtaranna pay ti palanggana idiay ruar. Bay-am a. Pudno met ti imbagak kenkuana. Ania ti imbagam aya, manang? Imbagak laeng met a no adda kuartana, igatangna iti masapsapul ditoy balay tapno mairanudta met a. Saan laeng a dagiti babbaina ti agnumnumar. Ammom met ni Tatangen, manang. Imutandata, ngem no babaina, kasla baknang. Naimbag koma met a, no aywanan dagiti babbaina no kumapsuten. No ngay saan? Dayta ti saan a mapanunot ni Tatang, manang. Ngem no saan a dumngeg iti pammagbaga, makaammo iti biagna. Mare Rosa, kunakon ket a sika dayta. Ay, long time no see, Mare Edna. Ay na, naimbag man ta nagkitata ditoy paradaan. Kumustakan ngay? Nasayaat, Mare. Saanak unayen a rumrummuar, ta siak ti mangaw-awir kadagiti appokok. Sika ngay, Mare, nagpurchase-kan sa met. Wen man, Mare, ta ne, naibusen tay lakok idiay store. Mayat dayta, Mare. Mayat no napartak a maibus ti lakom tapno saan a maistak. Wen a. Ay, wen gayam. Immay dagidiay kakaanakam idiay balay idi napalabas a lawas. Idiayda nagistambay. Na, apay koma ngay ket adda met ti balayda, Mare? Adda kano manen inyawid ni adingmo a babai a. Ania? Nobiana siguro manen a. Ay, idi pay la nga ibagbagak nga isardengna ti kasta nga ar-aramidenna. Ngem natangken ti ulona. Ay, wen ngarud a, sayang ti kuarta a gasgastosenna kadagidiay. Nabayagen sipud naudi a sinarungkarak ida. Ita, kasta pay la gayam ti ar-aramidenna, imbes a gastosenna ti kuartana kadagiti annakna. Nen sa met ni Nita a kaanakam ti aggasgastos iti kankanenda, Mare. Makitam dayta nga aramidna. Irresponsable a talaga. Dina mapanunot a panawanto met laeng dagita a babbai no kumapsuten. Nay, nakalagipka met a pimmasiar, Manang Edna. Wen, ta umayak met umiliw, kabagis. Apay, sadino ti ayanda ni Nita ken Joey? Ni Ninita, napan nakipurdia. Ni met Joey, Adda klasena, Manang. Nasayaat met tapno maibagak amin a kayatko nga ibaga kenka. Ne, apay, adda kadi basolko, Manang? Pudno aya a mangyaw-awidka pay la iti babai ditoy balayyo, Tonio? Ay na, Manang, isu met ngarud ti ragragsakko. Ammom met, nabayagen a panawen a pimmusay ti asawak. Dika la mabain kadagiti annakmo. Lakaykan, ngem agsisinnukat pay la ti yaw-awidmo. Naimbag koma a no seriosoda kenka, ngem saan met. No adda kuartam, gastosem iti pagsayaatan dagiti ubbing. Tulongam ni Ninita a mangpaadal iti kabsatna. Adda met kuarta ni Ninita. Adda man wenno awan, mangtedka latta. Laglagipem a pamilia ti kapatgan. No kumapsutka, asino ti namnamaem a mangaywan kenka? Panagkunam kadi, ket adda pay pategmo kadagiti nobiam no nakapsut ken awanen kuartam? Ay, wen, Manang. Aywanandakto. Adudanto a mangaywan kaniak. Kumusta ngay, Mare? Nakapagsaritakayo iti kabsatmo? Ay, agpatangken ti loko, Mare. Ipilitna ti ammona. Dina kayat a mangngeg ti sermonko kenkuana. Ay na, narigat ti kasta, Mare. Makauma man ti mangbagbaga iti tao a dina ammo ti dumngeg. Talaga nga agburek ti darak, Mare. Nangruna ket baribar dagiti sungbatna. Relax ka laeng, Mare. Manipud ita, diakon pakibiangan daydiay a kabsatko. Namin-ano a daras a binagaak, ngem dinak met ipangag. Kalpasan ti mano a tawen a nagrigrigatak, nakagraduarka met laengen, Joey, adingko. Agyamanak iti tulongmo kaniak, Manang. Manang, aguy-uyek met ni Tatang. Addan sa met ti rikriknaenna. Wen ngarud. Ninita, anakko. Yalaannak man iti danum. Makain-inumakon. Asideg laeng ti kusina, Tatang. Diak kabaelan ti tumakder, anakko. Ibagayo kadagiti babbaiyo a, ta umaydakayo bantayan ditoy balay, Tatang. Nalawa met ti siledyo a pagturoganda. Awaganyo ida, ta umaydakayo pagserbian, Tatang. Manang, kaasi met ni Tatang. Shh! Tagtagari. Pangngegak laeng ni Tatang tapno mangrikna. Nalawa ti balay, Tatang. Nasaysayaat met laeng no mangasawakayo manen tapno saankami a marigatan ken Joey a mangaywan kadakayo. Ay, agyamanak, anakko. Inton maminsan, i-text-yo dagiti babbai iti biagyo ta umayda. Silulukat ti ridaw para kadakuada, Tatang, tapno adda mangasikaso kadakayo. Awanda metten. Sininaandakon. Sininaandakayon ta masakitkayon. Sininaandakayon ta saankayon a makatrabaho. Ket awanen maitedyo a kuarta kadakuada. Ay. Ket agaremkayo pay, Tatang? Saanen, anak. Lakayakon. Ken nakapsutakon. Agaremkayo ketdi ta mangasawakayo manen tapno adda mangasikaso kadakayo no kasta nga agsakitkayo. Kayatyo ta isapulankayo iti asawaenyo? Ay, saanen, anak. Ala ketdi, mangasawakayo, Tatang. Joey, anakko. Ne, ania ti ar-aramidem ditoy kusina, Tatang? Adda kadi ti naluto a makan? Adda ti ginatang ni manangmo a naimas a masida? Adda, Tatang. Mangidasarka man ngarud iti kanek, anakko. Apay, awanen planoyo a mangasawa manen, Tatang? Mano a bulan metten nga awan ti inyaw-awidyo a babai ditoy balay? Maikawakami a, Tatang. Ania? Maymayat met laeng no mangasawakayo manen, Tatang. Tapno adda ti mangasikaso kadakayo no kasta a madi ti riknayo. Iti kastoy nga edadko, adda ngata pay mangayat kaniak, anakko? Adda siguro a, Tatang. No adda ti kuartayo, sumurot dagiti babbai kadakayo, Tatang. Awan met kuartakon, anak. Dayta ngarud ket, awan kuartayon, Tatang. Isu a dagiti babbaiyo, kimmayakaydan. Agsapulkayo ketdi ta asawaenyo manen tapno adda mangasikaso kadakayo, Tatang. Oh, apay nga agsangsangitka nga immay ditoy balay, Tonyo? Mariknak a kaguradakon dagiti annakko, Manang. Apay aya? Pilitendak met a mangasawa tapno adda kano mangasikaso kaniak. Ania ti pagsaksakitan ti nakemmo? Rumbeng laeng a maragsakanka. Saan aya a kasta ti kayatmo? Kaykayatmo ti mangisangsangpet iti babai idiay balayyo. Manang. Basolmo met laeng no apay a kasta ti ibagbaga dagiti annakmo. Gapu met la iti aramidmo. Manang, mabalin kadi ti agnaed ditoy dakkel a balayyo? No agbakasion, mabalin. Ngem no agnaed, saan a mabalin. Ta siguradoak a sapulendaka dagiti annakmo. Anusam ti aniaman a mangegmo kadakuada. Ania ngarud, talaga a kasta. Tatang, nakitayo tay aglaklako iti fishball iti paradaan ti tricycle? Wen, apay kadi? Napintas ania? Wen met. Apay no armenyo? Armenyo kadi, ta no kayatendakayo, asawaenyon. Tatang, adda pay ti kaanakan ni Nana Iska idiay store a. Diay napintas a parabantayna idiay store. Balasang kano pay daydiay, Tatang. Armenyo kadi. Bareng kayatendakayo. Ay, ammoyo, annakko. Masaksakitanak man iti kasta nga ibagbagayo. Didak kadi kayat nga aywanan? Isu a kayatyo a mangasawaak manen tapno saankayo a marigatan? Annakko, aniaman ti nar-aramidko iti kallabes, pakawanendak koman, annakko. Pagbabbabawiak dagidiay nga inar-aramidko. Isu a pangngaasiyo kadi a, ta didak koma met papasan a kasta. Didak piliten a mangasawa, ta nagbabawiak ti nar-aramidko. Ala, dikayon agsangit, Tatang. Ar-aramidenmi ti kastoy tapno mangriknakayo. Ket malagipyo ti inar-aramidyo iti kallabes. No didakay kayat nga aywanan, pinapanawdakay koman a. Wen, Tatang, palagip laeng dagita kadakayo. Uray kasdiay ti inar-aramidyo iti kallabes, patpatgendakayo latta nga amami. Agyamanak, annakko. Ta uray no kammali dagiti inar-aramidko iti kallabes, ket napategak latta gayam kadakayo. Ket wen met, isu a huston, dikayon agsangit, ta saandakayo a kagura. Kayatdakayo la a pariknaan, Tatang. Isu a pasensiakayo metten a, no nasakitankayo iti dayta. Ipatpategdaka, Tatang. Patpatgenkayo met, annakko. Biag ti tao. Kurangko pay ti arak. Bukbukam pay ti basok, Jerry. Jinky, nabartekkan. Husto ka man. Itulodkan idiay balayyo. Arak pay. Kayatko ti aglemmes iti arak. Kayatko ti agpapas nga aginom. Isu a please, pagbigyannak koma, Jerry. Agawidta ketdin. Itulodkan idiay balayyo. Saan. Diak kayat ti agawid. Maturogak idiay balayyo, Jerry. Sika ti kayatko a makadua. Ha? Kayat kadi a sawen dayta nga ay-ayatennak met, Jinky? Aklonennak kadin? Saanen a masapul a baliksek dayta, Jerry. Basta agawidtan idiay balayyo. Good morning, Jinky. Ania't orasen, Jerry? Alas 9 ni ti agsapa. Sorry, Jinky. Diak nagawidan ti bagik idi rabii. Adda napasamak iti nagbaetanta. Pakawanennak koma. Awan rumbeng nga ikiddawam iti pammakawan, Jerry. Ngamin, nagayatanta a dua daydiay. Ket kasanon, data ngaruden? Agayan-ayattan, Jinky? Ket wen a, ania pay koma? Agyamanak a, ikarik, dikanto paldaangen. Sikanto laeng ti babai nga ayatek. Agyamanak, Jerry. Ket sapay koma ngarud, ta matakderam dayta a karim kaniak. Takderak, babaen iti panangikasarko kenka. Agkasarta koman. Saan pay laeng. Diak pay nakasagana a makiasawa. Nagturogam kadi idi rabii, Jinky? Idiay balay da Jerry, manang. Ania? Naimbag nga orasmo, Krisa. Nabartek ngamin ni Jinky idi rabii. Kunak nga itulodko ditoy balayyo, ngem dina kayat. Isu a pinaturogkon idiay balay. Ala, sumrekkan. Ala, sumrekka pay, Jerry. Ta agmeriendaka pay. Sige, honey. Sika ti makaammo. No kasta, inaklonmon ni Jerry, Jinky? Wen, manang. Siguradoka a naibaw-ingmo a dagus iti sabali ti riknam iti ex-boyfriendmo? Kasinsinayo laeng iti nobiom a. Basta daytoy ti ammok a pamuspusan, manang. Tapno makalipatak. Ha? Ania't kayatmo a sawen? Dimo kuna a panakipbutasmo laeng ni Jerry? Saan met. Adda met panagayatko kenkuana, manang. Isu ngarud nga inaklonko, ta ay-ayatek met. Ala. Sapay koma ngarud, ta dakayon ti talaga nga agkagasat, Jinky. Makinnobioka manen inton madamdama. Agsangitkanto manen, Jinky. Saan siguron, Mama. Ngamin, nasingpet ni Jerry. Saan a playboy daydiay. Dayta ngamin ti madi kenka ket naglakaka nga agtinnag iti lalaki. No adda agarem kenka, aklonem a dagus a dimo pay ammoen ti husto nga ugalina. Mama, nasingpet ni Jerry. Awan makunak kenkuana. Saan a playboy. Napudno kaniak ti nobio. Ala ngarud, sapay koma ta saankanto manen nga agsangit, Jinky. Nakasukatka met, Jinky. Papanam manen? Rummuarkami kadagiti barkadak, manang. Agpuyatka manen, inton kuan, dika manen makastrek iti trabahom. Saan a bale, nasingpet ti bossko. Maawatannak daydiay. Basta ibagak a madi ti bagbagik. Sardengam man ti kasta nga aramidmo, Jinky. Kanayon ti nightlife-mo. Dayta ti pagalistuam. Addan nobiom. Isu nga agtalnakan. Makiasawaka laengen, maymayat pay. Mandiak, agpapasak pay nga agbalasang, manang. Ay na, bumaketkan a balasang. Isu a makiasawaka ketdin. 25-ko laeng, manang. Sika ketdi a ti makiasawan. Awan iti panunotko dayta. Sika lattan ti makiasawa. Ta makibingayakton kadagiti agbalin nga annakmo. Ania? Naimbag nga orasyo, nana. Adda kadi ni Jinky? Ha? Ni, apay? Dina imbaga iti ruruarna? Rimmuarda kadagiti barkadana. Ha? Dina met imbaga. Ay, unayen daydiay nga anakko. Ala, ala, sumrekka pay, iho. Ay, saan, nana. Baliwakto laengen ti sumarungkar. Ni, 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 Jinky! Apay nga agbakbakkuarka? Masikogak, manang. Ania? Asino ti ama ti sikogmo? Ni Jerry, a. Asino pay koma? Ania? Ay, no kasta ngarud, ayabam ti nobiom ditoy balay. Ta pagsasaritaantayon ti kallaysayo. Saan. Diak kayat ti makikasar, Manang. Diak pay kayat ti maitali. Ania? Ket ni, masikogkan? Uray a, narigat ngamin ti makikasar a dagus. Narigat ti agdardarasudos, Manang. Kasta ti saom, ngem dimo pinanunot ti ibunga ti inaramidmo. Nagpasikogka a dagus, ket dika met gayam desidido a makiasawa? Diak met ngamin ammo nga agbunga ti pannakailaw-anmi ken ni Jerry, Manang. Nini, ania a klase ti panagrasrason dayta, Jinky? Saan a bale, dinak met siguro itarayan ni Jerry. Dina pagtallikudan ti responsibilidadna kaniak. Ay, addanto gayamen anakta, Jinky. Agkasarta ngaruden a. Pasensiakan, Jerry, ha? Ngem awan pay planok a makikasar. Ania? Ngem masikogka, honey. Masapul a takderak ti panagsikogmon. Diak pay nakasagana a makiasawa. Isu a please, dinak koma piliten. Kasano ngaruden ti sikogmo? Ket anakta latta a. Ipasngaykonto, ket taripatuenta a dua, Jerry. Krisa, napanan manen diay adim. Ay na, rimmuar manen a. Natangken a talaga ti ulo daydiay a kabsatko. Masikog la ngaruden, ngem kanayon pay la a rummuar. Ay, anian diay kabsatmo. Awanen. Naibarkada ngaminen. Ay na, sigud a kasdiayna, Mama. Isu a nabayag, santo nakagraduar. Ta kanayon nga agsardeng. Ta kasano met ngamin, barkadista. Nailasagnansa ti kasdiay nga aramidna. Ay, kasano ngatan? Masikogen diay adim, ngem dina met kayat ti paikasar ken ni Jerry. Wen ngarud, Mama, natangken a talaga ti ulona. Uray kasano ti panangpilitko, talaga a dina kayat, Mama. Ay, maistresak met iti daydiay a kabsatmo, Krisa. Babai ti impasngaymo, adingko. Ala, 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 pasusuem, ta ni, mabisinsan. Nagsakit met ti agpagatas. Bassit ti rummuar a gatas kaniak, Manang. Anusam a, adingko? Kayatmo ngarud a mabisinan ti anakmo? Paggatasentayon iti bote. Ay, saan. Kakaisuna nga adda agruar a gatas kenka, dimo kayat? Yimutmo ti gatas ti anakmo? Dika la maasian iti anakmo. Nagsakit ngarud, Manang. Ay, ket anusam a. Aganak-anakka kalpasanna, agarte-arteka. Ala, paggatasemon toy anakmo. Nakapasngayen diay nobiam, Jerry. Ngem apay a dimo pay la ikasar? Namin-adun a daras nga imbagak dayta kenkuana, Papa. Ngem dina pay met kayat. Ania? Apay ngay? Diak man ammo, Papa. Ket ania planoyo? Dikay pay la agdenna? Dayta ngarud ti planok, Papa. Iyawidkonton dagitoy aginak ditoy balay. Ala, Jerry, sikan ti makaammo kadagiti agina. Anusam ti anakko, ta natangken ti ulona no dadduma. Wen, Nana. Ammok dayta a galad ni Jinky. Nasayaat ngarud no kasta. Bareng agtalnan, ta adda itan anakyo. Sapay koma, ta idiannan dagiti barkadana. Kanayonko met ketdi a bagbagaan ti anakyo, Nana. Bareng agbalbaliwen a, ket ikkatennan dagiti bisiona. Dika nagtrabaho tapno maipamaysam ti atensionmo iti anakta, Jinky. Siak ti mangged para iti pagbiagtayo. Ay, sapay saanak a nairuam nga agtagibalay ken agaw-awir iti ubing, Jerry. Iruammo itan, ta addan anakta. Kasapulannaka ni baby. Makaboring ti agtalinaed iti balay. Mairuamkanto. Saan a bale, ta no awan trabahok, tulonganka a mangaw-awir iti anakta. Kunak nga agsubliak iti sigud a trabahok ngem nagsara metten ti kompania. Saan ngaminen a masapul nga agtrabahoka, Jinky. Maboringak a talagan ditoy balay. Isu a please. Tangay nakatanggadakon, palubosannak koma nga ag-abroad. Ania? Kasanon ti anakta no umadayokan? Ket addaka met a mangaywan kenkuana. Maymayat ngamin no idiay abroad ti pagtrabahoak. Ngamin dakdakkel ti sueldo idiay. Makaurnongak a dagus. Kabaelak nga ipaay-amin a kasapulanyo iti anakta. Isu a saanen a masapul nga umadayoka. Ay-ayatennak kadi wenno saan? Siempre, ay-ayatenka. No kasta ngarud, palubosannak iti kayatko nga aramiden. Dinak lapdan. Apay nga umadayo ket bassit pay la ti anakyo? Ken uray saan nga agtrabaho ni Jinky, saan nga agrigat iti sidongmo, anakko. Diak kayat nga agapakami iti asawak. Isu a palubosak iti kayatna nga aramiden, Papa. Saan a nasayaat a pampanuynuyam ni Jinky, anakko. Amin sa met a kiddawenna kenka ket ipaaymo. Awan sa pay napuotak a pinaaymo ti asawam. Ay-ayatek ngamin ni Jinky, Papa. Diak kayat a gumura kaniak. Wen a, ngem agruam ti kasdiay nga ar-aramidenna. Baybay-antayon a. Ta diak kayat nga adda saanmi a pagkinnaawatan. Ket, kasano ngaruden ti apokok? Adda met trabahom. Kasano ngarud a maasikasom? Ipanmo iti ayanda katugangam? Saan, Papa. Agtalinaed ditoy balay ti anakmi. Mangalaak iti mangaw-awir ken ni baby. No panawam ti anakmo, yegmo ngarud ditoy balay ti apokok, ta dakami ti mangaw-awir kenkuana. Uray kayatko a iyeg ti anakko ditoy, Mama, ngem saan a kayat ni Jerry. Ania? Isu kanon ti mangaw-awir iti anakmi. Awan met ketdi problema iti dayta. Ta ammok a nasingpet ni Jerry, ngem kasanon ti trabahona? Bay-anyon a nga isu ti agproblema iti dayta, Mama. Nalaka laeng ti panangipamuspusanna iti dayta. Mama, rummuartayo. Ta intay sarungkaran ti kaanakak. Sikansa lattan ti mapan, iha. Nasakit manen ti siketko. Masadutak a rummuar. Ay, sige ngarud, ta ni. Ita laeng manen nga awan trabaho. Isu a pasiarek ni baby idiay balay da Jerry. Naimbag nga orasmo, Jerry. Umayko man sarungkaran ti kaanakak. Nasayaat ta immayka, Krisa. Ha? Ne, apay nga agsangsangitka? Apay, adda kadi saan a nasayaat a napasamak ken ni baby? Saan. Nasayaat ti kasasaad ni baby. Ala, sumrekka pay. Ala, apay nga agsangsangitka ngay, Jerry? Kalkalpasmi la ngamin a nagsarita iti cellphone ken ni Jinky. Sininaannakon ti kabsatmo, Krisa. Ania? Ta apay kano? Diak ammo. Basta ti imbagana la a rason, ket saannak kanon nga ay-ayaten. Ania? Pangngaasim, tulongannak a mangay-ayo iti kabsatmo. Diak kayat a sinaannak. Nangruna ket addan anakmi. Kasanokami laengen? Ala, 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 bay-am. Ta kasaritakto ti kabsatko. Awan ngarud panagayatko kenkuanan, manang. Aniat maaramidak ngay? Bunga la siguro ti bartekko daydiay idi. Isu a nakirelasionak kenkuana. Tinakderak laengen iti kallabes, ta adda ket ngaruden anakmi. Wen, aklonek, inayatko met ni Jerry. Ngem, napunas meten a dagus dayta a riknak kenkuana, manang. Daytan ti kanayon nga ibagami ken ni Mama kenka. Darasudoska ngamin nga agdisdesision. Ngem, ibagam man ti pudno a rason, Jinky. Adda kadi manen kabarbaro a nobiom dita abroad? Ibagak daytoy kenka, manang, ngem dimo ibagbaga ken ni Jerry, ha? Nagsinnubliankamin iti sigud a nobiok. Ania? Ket kasta laengen ti kalakana kenka? Ti panangisukatmo iti ama ti anakmo? Manang, masaay-ayatek ti sigud a nobiok. Ket kasanon ti anakmo? Diak met pagtallikudan ti pagrebbengak iti anakko. Ken anakko latta met ni baby. Diak baybay-an. Diak ammo kenka! O sige, sige! Bye! Krisa, aniat kuna diay kabsatmo? Apay a makasangsangitka? Makapasuron daydiay a kabsatko, Mama. Di la maasian kadagiti agama. Nangruna idiay anakna. Ay, isu gayam a sininaanna ni Jerry. Ta nagsinnubliandan iti sigud a nobiona. Ania? Awan konsensia daydiay a babai. Maasianak ken ni Jerry. Ta kasta unay a panagsangsangitna idi napanak idiay balayda, Mama. Ay, ania ngay, awan maaramidanta, iha. Desision ti kabsatmo dayta. Ammom metten ti ugali diay adim. No ania ti pangngeddengna, isu lattan. Ne, Krisa, sika gayam. Sumrekka, a. Kumusta ni baby, Jerry? Ay, aggurigor ngarud. Isu a diak simrek iti trabahok. Ta kumarayo no rummuarak. Ay, kasta kadi. Ala, kaasi met ti kaanakak. Impa-check up mo kadin? Rubbuatak pay laeng ta rummuarkami. Mapankami iti doktor ita. O, sige, kuyogankayon. Ha? Awan kadi trabahom ita? Awan, day off ko ita. Ala, kuyogankayon. Agyamanak, Krisa. Ala man ngarud. Ta ne, kasapulak ti kadua. Masakit ngamin ni Papa. Awan mangasikaso kenkuana no ikuyogko ti yaya ti anakko. Oy, isunan, baby, ha? Aniat kayatmo aya, anakko? Isunan wen? Sublatankan a mangisala iti anakko, Krisa. O, sige, sige man. O, atoy. Saan, anakko? Nabannogan ni Antim a mangisalsala kenka. Ne? Dina met kayat. Ala! Dimo piliten no dina kayat, Jerry. Bay-am a siak ti mangisala ken ni baby. Okay-ak laeng. Saanak pay a nabannog. Ala, ala, iturogmo ketdin, ta napuyatanka idi rabii. Saan. Duata a mangtaripato ken ni baby. Kaduanka. Hello, iha. Ayanmon? Rabiin! Diak pay la agawid, Mama. Sangitannak ngamin ni baby. Dina kayat a panawak. Ania? Sige, sige, sige. Sapaekto laengen ti agawid no bigat, Mama. Oh, sige, sige. Sika ti makaammo, iha. Asikasuem ngarud ti apokok, ta ne, diak met makaumay dita. Nasakit manen ti siketko. Sapay koma ta agimbagen ni baby. Wen, Mama, adda met ketdi agasnan. Ta impa-check up min ni baby. Oh, sige ngarud, iha. Anusam ti kaanakam, wen? Sige, sige. Bye. Kasla kaano laeng idi maladagan ni Angel, ania? Ita, 3 ti tawennan. Dandani nageskuelan. Wen ngarud. Ket agyamanak unay iti tulongmo, a, Krisa. Sikan ti imbilang ni Angel nga inana. Ta sika met ti kanayon a makita ken makadennana. Ay, maasianak ngamin iti kaanakak, Jerry. Ngamin, manipud nakiasawan ni Jinky ti sigud a nobiona, saanen a nagparparikna. Ket linipatna payen ti ultimo anakna. Wen ngarud. Ngem ala, ditan lagipen ti kabsatmo. Saan a bale, ta addaka metten a kasukatna. Ha? Diakon agpalpalikaw pay, Krisa. Nabayagen a kayatko nga ipudno daytoy. Ngem, maunaanak iti bain. Sapay koma ta dinak guraen no ibagak nga ay-ayatenka. Ha? Jerry? Nakasingsingpetka, ket natinnag ti riknak kenka gapu iti dayta a galadmo. Sapay koma ta maikariak kenka. Jerry? Awan dakesna no agarem ni Jerry kenka, iha. Ken adda pay nga awan dakesna no aklonem. Ha? Awan makunak ken ni Jerry. Nasayaat a lalaki. Bayat ngamin ti panaglabas ti aldaw, mapanpaneknekak no kasano ti kinasingpet ni Jerry. Aklonek, Mama. Saan a narigat nga ayaten ni Jerry. Isu nga, adda met panagayatko kenkuana. Oh, Ania pay la ngarud ti ar-aramidem, iha? Aklonemon a, ta agkasarkayo ketdin. Agyamanak ta inaklonnakon, Krisa. Ditan ibaybayag ti panagsimpata. Agkasarta koman. No ania ti pangngeddengmo, isu ti masurot, Jerry. Oh, nakaragragsakak. Diak ngamin ninamnama nga aklonennak. Diak ninamnama daytoy a pasamak, Jerry. Isu a nalabit. Talaga siguro addata ti naikari para iti tunggal maysa. Wen, patiek unay dayta. Sika ti talaga nga inted ti Dios para kaniak. Oh, apay, asino ti umaw-awag kenka, Jerry? Ni Jinky. Ania? Biag ti tao. Ha? Apay, asino ti umaw-awag kenka, Jerry? Ni Jinky. Kanayon kadi nga umawag kenka ti kabsatko? Ita laeng manen nga umawag kalpasan ti mano a tawen. Sige, sungbatam. Amangan no kumustaenna laeng ti anakyo. Nakalagipka met nga immawag, Jinky. Kumustakan? Pasensiakan, Jerry. Ngem ita la ngamin a naaddaanak iti gundaway. Ha? Kayatkayo la a kumustaen iti anakta. Dakkel siguron ti anakta, Jerry. Wen a. Umadanin ti kasangayna. Aguppaten ti tawenna. Aguppat metten a tawen a dimo nadar-ayan ti kasangayna. Wen ngarud, ngem saan a bale. Bumawiakto no agawidak. Ngamin, madar-ayakton ti kasangayna ita. Ta umadanin ti panagawidko, Jerry. Kasta aya? Nasayaat a, tapno makitanaka metten ni Angel. Wen, kailiwkon a makita ti anakta. Padaananyo ti panagawidko, ha? O sige. Bye! Bye, Jinky. O ania, di husto ti kunak. Kayatna laeng a kumustaen ni Angel. Wen, nakunana nga agawid kanon iti mabiit. Ta dar-ayanna ti masungad a kasangay ni Angel. Ah? Kasta aya? O di, nasayaat no kasta. Ita laeng nga madar-ayan ti kasangay ti anakna no kaskasano. Isu a, kasaritatanto ni Angel. Ibagata kenkuana ti isasangpet ti inana. Hello, Jinky? Ita man pay a nakaawagka. Saanka kadi na-busy? Pasensia, manang. Super busy-ak a talaga iti kallabes. O ket, kumustakan? Ay, kastoy, malmalday. Ha? Apay? Nagsinakamin iti asawak, manang. Ania? Sininaakon, sakonto impabalud. Ngamin, namin-adon a ginulibannak, manang. Diakon kabaelan ti malukloko. Nabannogakon. Ha? Ay, naimbag la ketdin ta saankami a nagkasar. Ken awan anakmi. Isu a nawayaak manen. Kinapudnona, manang. Isu a diak nakaaw-awag idi, ta paritannak nga umawag kadakayo. Nangruna ken ni Jerry. Isu a diak makumkumusta ti anakko. Isu nga agawidakon iti mabiit. Ipamaysakon ti atensionko iti anakko. Ania? Ta ngay agawiden ni Jinky a kabsatmo, apay no pagiddanenyon ti kasaryo ken ni Jerry? Ken ti kasangay ti apoko? Saan pay laeng ti kasar, Mama. Ania? Apay met ngay? Di met kasta ti planoyo ken ni Jerry? Agkasarkayon iti kabiitan a panawen. Aguray pay, Mama. Nagbaliw ti pangngeddengko. Agpalabastayo pay iti sumagmamano a panawen. Ta paliiwek pay nga umuna no talaga met la a napudno ni Jerry kaniak, Mama. Apay, iha? Agduaduaka kadi pay la ken ni Jerry? Medyo alanganenak itan, Mama. Ngamin, agawiden ni Jinky. Ket ammoyo met, nagsinada manen iti sigud a nobiona. Ania? Diak ammo no ania ti plano ni Jinky iti panagawidna, Mama. Isu a, saan pay laeng dayta kasar. Iha, imposible a sublian pay la ni Jinky ni Jerry. Kasta met ken ni Jerry, ket addaka ngaruden a nobiana. Ken di met nakuna ti adim a dina ay-ayaten ni Jerry. Diak ammo, Mama. Ngem sabali ti agparparikna kaniak. Madanaganak. Ngem no bilang anianto ti mapasamak, sipupusoak a mangawat, Mama. Ay na, dika unay agpampanunot, iha. Sika itan ti ay-ayaten ni Jerry. Ta sika ket ngaruden ti nobiana. Jerry, iho, kitaem da Krisa ken Angel. Mayat ti linnangenda. Wen ngarud, Papa. Talaga a naasidegen ti rikna ni Angel ken ni Krisa. Kasla isun ti imbilangna nga ina. Wen ngarud, Mami payen ti awagna kenkuana. Kasano, ket manipud maladaga, ni Krisa ti kaduak a mangaw-awir kenkuana. Wen ngarud, ket ita, agayan-ayatkayon ken ni Krisa. Ad-adda man nga ipategna ni Angel, ta agdennakayonton. Wen ngarud, Papa, ket nakaragragsakak ta dimteng ni Krisa iti biagmi nga agama. Manang Krisa, addaakon. Ala! Simmangpetka met gayamen. Imbagam koma a ta sinukondaka. Ay, saanen a masapul, Manang. Kayatkayo a sorpresaen ken ni Mama. Ayan ni Mama? Adda iti siledna. Ala, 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 sumrekkan idiay. Ta sigurado a maklaat ni Mama. Oh, iha, aya. Kumustakan? Okay-ak itan, Mama. Awanen ti konsumisionko. Ngamin, nagsinakami iti asawak. Ay, naimbag la ketdin ta saankami a nagkasar. Isu a nalaka laeng ti panagsinami. Ania? O ket, ania't planom ita, iha? Ipamaysakon ti atensionko iti anakko, Mama. Ket sapay koma ta mapakawannak ni Jerry. Sulnitak ti adu a nagkurangak iti anakko. Papanam, Jinky? Idiay balay da Jerry, Manang. Innak sarungkaran ti anakko. Ha? No ania man ti makitam a reaksion ti anakmo kenka, dimo koma tagidaksen. Ta amangan no dinaka kayat ni Angel. Wen, maawatak dayta, Manang. Nakasaganaak a mangay-ayo kenkuana no bilang laeng. Ay, ala ngarud, no kayatmo, kuyogenkan a mapan idiay. Ha? Ay, uray saanen, Manang. Siak lattan. Sige. Sika ti makaammo. Dika madanagan. Ta saandaka a dinadael ken ni Angel. Imbagami ti agpayso kenkuana a sika ti pudno nga inana. Kanayonmi nga ipakita ti ladawam kenkuana. Ay, agyamanak ngarud no kasta, Manang. O sige, mapanak ngaruden. Naimbag nga orasmo, Jerry. Jinky? Wen, siak ngarud. Umayko koma sarungkaran ti anakta. Sige, sumrekka. Adda idiay siled ni Angel. Mabiit laeng ta ayabak. Krisa, iha, nauneg ti pampanunotem. Ken madlaw a nalidayka. Apay? Awan, Mama. Ti kadi ipapan ni Jinky idiay balay da Jerry ti makagapu, iha? Ni, saan, Mama. Dika naglibak, iha. Mabasak iti tigtignaymo. Isu a kabisadokan. Apay, madanaganka nga amangan no agsubli ti sigud a rikna ni Jerry ken ni Jinky. Ni, awan ti rumbeng a pagdanagak no bilang mapasamak dayta, Mama. Maragsakanak pay ketdi a para kadakuada. Apay, ipalubosmo ngarud nga agbaw-ing manen ni Jerry iti adim? No siak ti sika, ibagakon ti agpayso ken ni Jinky. Ilabanmo ti ayan-ayatyo ken ni Jerry. Saan, Mama. Ni Angel a kaanakak ti pampanunotek. No mabukel manen ti pamiliada, pabor ken ni Angel dayta. Nakasaganaak nga agpabigay no bilang laeng, Mama. Agsaritakayonto iti kabsatmo, iha. Ibagam ti agpayso kenkuana. Patiek, maawatannaka daydiay. Ta basolna met no apay a nagsinada ken ni Jerry, ta sininaanna ket ngarud. Urayek lattan no ania ti bunga ti panagsaritada a dua. Urnosenta koman ti amin kadata, Jerry. Ladingitek. Ngem saanen a mabalin, Jinky. Ha? Aniat' kayatmo a sawen? Addan kaayan-ayatko. Ania? Asino? Isunto laengen ti mangibaga kenka. No kasta ngarud, alaek ti anakta, Jerry. Ania? Laglagipem, dakdakkel ti karbengak ken ni Angel, ta awan pay 7 a tawenna. Siak ti rumbeng nga ayan ti anakta. Nabayag a pinanawandakami. Binaybay-am ti anakta. Ita ta dakkelan, alaemon iti poderko. Basta alaakon ti anakko. Mayatka man wenno saan. Dinak koma blackmailen. Pangaasim. Saanka a black-blackmailen, Jerry. Ilablabanko laeng ti karbengak iti anakko. Kasano no saan a kayat ti anakta ti sumurot kenka? Mayat man wenno saan, awan maaramidanna. Basta alaakon ni Angel, ipanawkon iti podermo. Tulongannak a mangimpake kadagiti gargaret ni Angel, Jerry. Maasika koma iti anakta. Dina kayat ti sumurot kenka. Kasta unay ti panagsangitna. Agsardengto met la no madamdama dayta. Basta tulongannak tapno makapanawkamin. Pinagtallikudam ni Angel manipud bassit. Awan pategna kenka. Mano a tawen a pinanawam. Nga uray text wenno awag la koma, dika man la nagparikna. Ita, basta alaem latta a kasla awan aniamanna. Anakko ni Angel, siak ti nangisikog ken nagrigat a nangipasngay kenkuana. No saan a gapu kaniak, saan a naitao ni Angel. Ket ayanmo ngarud idi sapsapulennaka ti anakta. Rinabii nga agsangit, gapu ta kasapulannaka. Sadino ti ayanmo? Addaka iti ayan ti lalakim. Husto dayta a panagrikrikianyo, Jerry, Jinky. Dikay la maasian dita ubbing. Pagsaritaanyo koma iti nasayaat daytoy. Dikay agapa iti sangoanan ti anakyo. Aniakay kadi? Mabalin kadi, Jinky? No talaga a kayatmon nga alaen ni Angel, dimo koma piersaen. Dimo biglaen a iyadayo kadakami. Saan a kas karina ti panangipanawmo kenkuana. Agpakpakaasiak. Sapay koma ta maawatannakami, balasangko. Napateg unay ni Angel kadakami. Saanmi nga ipaidam ti ubing kenka. Basta dimo koma biglaen. Ay-aywem pay met koma nga umuna a, tapno mayasidegna ti riknana kenka. Isunton ti panangalam kenkuana. Tata. Mabalin kadi, Jinky? Agyamanak, ta naay-ayoyo met laeng ni Jinky, Papa. Kasdiay ngamin ti pamay-am a mangay-ayo. Sabtem met ngamin ti pudot ti ulona. Agpadakayo a napudot ti ulona, isu nga agapakayo. Kellaat met ngamin ti panangipanawna iti anakmi. Asino met ti saan a makapungtot ngay, Papa? Ammok a sakit la ti nakemna daydiay, idi naammoanna nga adda nobiam. Ha? Ninamnamana siguro nga awan pay nobiam. Ket no agsubli kenka, awatem met a dagus. Ngem napaay, isu a kasdiay ti diarna. Papa. Apay ngamin a dimo imbaga ti kinatao ti nobiam? Tapno naammoanna koma a ti gayam kabsatna ti babai a dakdakamatem. Nagamakak, Papa. Amangan ngamin no ania ti aramidenna. Uray ania pay ti aramidenna, no talaga nga ay-ayatem ni Krisa, awan mabalin ni Jinky. Sabagay, Papa. Ngem makaammonto ni Krisa a mangibaga iti dayta. Masapul a maalak ni Angel iti poderko, Mama. Adayo ti rikna ni Angel kenka, Jinky. Maikawa la ketdi ti ubing no iyadayom iti amana. Ngem dakdakkel ti karbengak iti anakko, Mama. Umadanin ti kasangay ni Angel, ngem kastoy ketdin ti mapaspasamak. Uray asino met siguro nga ina, no sabali a babai ti mangaywan iti anakna, natural nga agdanag. Ania ti ammok? Amangan no naulpitto ti agbalin nga asawa ni Jerry, ket ulpitannanto ti anakko. Amangan no parigatennanto a baon-baonen, wenno saan, maparigat iti kabil. No kasta, inaklon ni Jerry nga addan nobiana. Wen, Mama. Ninamnamak pay met ngarud a maurnosmi met laeng ti amin kadakami. Iha, dimo mabalin nga ipilit ti bagim ken ni Jerry no dinakan kayat. Laglagipem, sika ti nangpanaw kenkuana idi. Insukatmo iti sigud a nobiom. Nasakitan iti husto ni Jerry, ket ammom kadi a nagpakpakaasi pay kadakami a tulonganmi kano a mangay-ayo kenka idi, tapno saanmo laeng a sinaan. Ngem, ania ti naramidmo? Natangken idi ti pangngeddengmo. Mas pinilim ti lalakim ngem dagiti agama. Mama. Isu nga ita, ta nakailiwliwagen ni Jerry, baybay-amon, iha. Dimon riribuken, ta nakasaraken iti babai a nangparagsak kenkuana. Mama. Awan rumbeng a sangitam, ta saannaka a linuko ni Jerry. Sika ti nangluko kenkuana. Adda met karbenganna nga agayat manen. Isu a wayawayaamon. Naamiriskon dagiti biddutko, Mama. Kayatko a sulnitan ti nagkurangak kadagiti agama. Ngem, awan ngaruden pasetmo ken ni Jerry. Linipatnakan. Wen, maaklonko ti gasatko, Mama. Ngem ti anakko ti pampanunotek. Amangan no ulpitanto ti agbalin nga asawa ni Jerry. Dika madanagan. Saanto a mapasamak dayta. Maipasiguradok dayta kenka, iha. Ngamin, no kasano ti panangipategmo iti anakmo, nakarkaro pay ti panangipategna ken ni Angel. Ta isu ti nangipaay iti dimo naipaay idi a pagrebbengan iti anakmo. Apay, Mama? Am-ammoyo kadi ti nobia ni Jerry? Am-ammok la unay. Kasta metten kenka. Am-ammom la unay. Gapu ta ni Krisa a kabsatmo ti nobia itan ni Jerry. Ania? Pakawanennak koma, Jinky, adingko. Diak ninamnama a kastoy ti pagtungpalan ti amin. Diak ninamnama a matnag ti riknami iti tunggal maysa. Kabayatan ti panangtartaripatomi idi ken ni Angel. Awan ti rumbeng nga ikiddawam iti pammakawan, Manang. Ngamin, awan basolmo. No kasta, saan a nasakit ti nakemmo kaniak, adingko, ta nakirelasionak ken ni Jerry? Saan. Awan rason tapno agsakit ti nakemko. Agyamanak ketdi, ta gapu kenka, narikna ni Angel ti pammateg ti maysa nga ina nga uray awanak iti sidongna. Dakkel nga utangko a naimbag a nakem kenka dayta, Manang. Isu nga agyamanak unay. Jinky, adingko. Agyamanak met ta maawatannak. Maragsakanak para kadakayo, Manang. Agyamanak, adingko. Kasano ngay, Krisa? Tulagentayon ti kasarta, a. Ta nasulbaran ti pagdandanagan. Maawatannatan ti kabsatmo. Wen ngarud. Ket adda kenka no kayatnakon nga ikasar. Okay latta met kaniak. Ta paspasurotak kenka. Sika ti boss ko. Ania? O sige ngarud. Agkasartan iti kabiitan a panawen, Krisa. Kablaawankayo, Manang. Jerry. Agyamankami, Jinky. Thank you, Jinky, adingko. Ita ta nalpasen ti kasaryo, adda napateg a sagutko kadakayo. Ha? Ania dayta, adingko? Diakon alaen ni Angel iti poderyo. Ha? Agpayso, Jinky? Wen, Manang. Ammok ngamin a dimo baybay-an ni Angel. Ken impategmo iti husto. Talaga a napategen kaniak ti anakmo. Kasla anakko ni Angel. Ket agyamanak, adingko. Agyamankami, Jinky. Kinapudnona, madaman ti pannakaipagna ti papelesko nga agsubli manen idiay abroad. Ag-abroadak manen, isu a dakayon ti makaammo iti anaktayo. Promise, Jinky. Saanmi a baybay-an ni Angel. Ipategmi iti husto, ket diminto pulos baybay-an. Wen, Jinky. Ipanamnamami dayta kenka. Biag ti tao. Agorderka pay iti arak nga inumanta, Pare Nathan. Kayatko pay ti uminum. Siguradoka a kabaelam pay ti uminum, Pare Rigor? Masiguradok dayta, Pare Nathan. Kayatko la ngamin ti maliwliwa. Isu a kayatko ti agremnek iti arak. Ita la nga aramidem daytoy, a, pare. Saan nga sigud nga agbarbartek ket. Pare, mabalin nga ibagam ti makagapu no apay nga agbarbartekka ita. Okay. Diak kayat ti agilibed kenka gapu ta nasingedta nga aggayyem. Ibagakon ti makagapu. Diakon ay-ayaten ni Maris nga asawak. Ania? Pudno ti nangngegmo, pare. Diakon ay-ayaten ti asawak. Kayatkon ti makisina kenkuana. Agpanunotka a naimbag, pare. Masikog ti asawam. Ita, panggepmo nga isina. Diak ammo no apay a kellaat a nagbaliw ti riknak kenkuana. Awan kenkuana ti ugali a sapsapulek ti maysa a babai. Ania? Adda panagbabawik a nangasawa kenkuana. Dakkel ti panagbabawik. Dadael sa ketdin ti limbong ti panunotmo, pare. Ita pay ti panagbabawim a masikogen ti asawam? Pare. Agpanunotka a naimbag, pare. Saan a nasayaat ti panggepmo a mangisina iti asawam. Parbangonen a sumangpetka, Rigor. Masansanen nga ar-aramidem dayta. Dimo lattan ikasikaso ti ar-aramidak, Maris. Mapanakon iti siled, ket kayatkon ti maturog. Mabiit laeng, Rigor. Kayatko nga agsaritata iti nalapat. Inton bigaten ti panagsaritata, makaturturogakon. Adda kadi parikut kadata? Isu a kasta. Kinunak met nga inton bigaten ti panagsaritata, kayatkon ti maturog. Masansanen ti panagbartek ni Rigor. Ken mariknak a limmamiis payen ti pannakilangenna kaniak. Apay ngata a kellaat ti panagbaliw ti rikna kaniak ti asawak? Oh, apay a sika laeng ti nagawid iti balay, Rigor? Apay a dimo kakuyog ni Maris nga asawam? Kayatko la ti agmaymaysa, Papa. Isu a diakon inkuyog ni Maris. Ket? Ammo kadi ti asawam a nakaluaska ditoy siudad? Saan, Papa. Diak nagpakada kenkuana. Ania? Kasano no sapulennaka? Ken saan a rumbeng a panawam ti asawam. Nangruna ket masikogen. Kabaelannan ti bagina. Saanen a masapul pay a kaduaek iti uneg ti balay. Mabiit man laeng, Rigor. Matikawak iti ibagbagam. Adda kadi saanyo a nagkinnaawatan ken ni Maris? Saanakon nga agpalpalikaw pay, Papa. Diakon ay-ayaten ni Maris. Ania? Pudno, Papa. Diakon ay-ayaten. Awanen panagayatko kenkuana. Diak met ammo no apay a kellaat ti panagbaliw ti riknak kenkuana. Kasla asilangan ti marikriknak para kenkuana. Maysaka a maag, Rigor. Dimo ammo ti sasawem. Ammok ti sasawek, Papa. Ibagayon ti kayatyo nga ibaga kaniak. Basta nagbaliwen ti panagayatko ken ni Maris. Maawatak ita no apay a kellaat ti panagbaliw ti riknam iti asawam, Pare Rigor. Ha? Ti kadi babai a kakuyogmo itay ti makagapu? No apay a kayatmon ti makisina ken ni Maris? Nakitam nga adda sabali a babai a kakuyogko itay, pare? Wen, nakitakayo iti maysa a restaurant. Saan la a dayta. Nakitak ti panaginnagekyo idi agpakadakan nga umadayo. Ania? Luklukuem ti asawam, pare. Saan a nasayaat dayta nga ar-aramidem. Pare, imbagak metten a diakon ay-ayaten ni Maris. Naibaw-ingen iti sabali a babai ti panagayatko. Isu a dinakon babalawen, pare. Talaga a saankon nga ay-ayaten ti asawak. Makalawas a saanka a nagawid ditoy balay, Rigor. Nagdandanagak gapu ta diak makontak ti cellphone-mo. Pasensiakan no diak nagpakada kenka. Ken inggagarak nga iniddep ti cellphone-ko. Ania? Ken saan a masapul pay nga ilawlawagko kenka ti amin no apay a saanak a nagawid iti balay. Asawanak, Rigor. Rumbeng laeng koma a maammoak no sadino ti pappapanam. Apay a nagbaliwka metten kaniak? Ania ti rason? Saanka met a sigud a kasta, a. Pakawanennak, ngem saankan nga ay-ayaten. Ania? Dayta ti agpayso. Saankan nga ay-ayaten. Awanen mariknak a panagayat kenka. Dimo koma sawen ti kasta, Rigor. Inkallaysanak. Nagkarika a siak laeng ti ay-atem. Wen, nagkariak nga agpayso, ngem babawiekon dayta a kari. Naamirisko a saanka gayam nga ay-ayaten. Ania? Alaekon dagiti kagawaak, ket pumanawakon iti balay. Pangngaasim, Rigor. Dika pumanaw. Ay-ayatenka. Dinak latdan, Maris. Nakapangeddengakon. Kayatkon ti makisina kenka. Kasta kadi lattan? Panawannak lattan a diak pay ammo no ania a talaga ti rason. Adda kadin sabali a babai iti biagmo? Wen, addan kasukatmo ditoy pusok. Diosko. Isu ti nakariknaak iti napudno nga ayat, saan ket a sika. Talaga a dadaelen ti limbong ti panunotmo, Rigor. Apay nga inyawidmo ditoy balay ti babaim? Nakisinaakon ken ni Maris, Papa. Pinutedkon a namimpinsan ti relasionmi kas agassawa. Ania? Ni gayam Jinky ti kayatko. Isu ti nakariknaak iti nagpaiduma nga ayat. Adda kenkuana ti galad ti maysa a babai a sapsapulek. Diak kanunongan ti inaramidmo. Nakakaasi laeng ni Maris a pinanawam. Nangruna ket masikog. Diak met pagtallikudan ti anakko nga adda iti saklolona. Siak amin ti aggastos iti panagpasngayna. Ania? Nagsaritaanmin dayta a banag, Papa. Aminto a kasapulan ti anakko, ipaayko. Saanakto nga agkurang iti agbalin nga anakko ken ni Maris. Nanang, Maris, anakko, sika met gayam. Ken apay nga adda imetmo a dakkel a bag? Pastrekendak koma pay, Nanang. Ala, sumrekka, anakko. Langam pay ti nabambannog. Ay, mabiit laeng ta yalaanka iti kanem. Saanen, Nanang. Saanak pay a mabisin. Ha? Awan met lat ganasko a mangan, Nanang. Ay sus, apayen, anakko? Adda kadi parikutyo nga agassawa? Nanang. Ne, apay nga agluaka metten, Maris, anakko? Pinanawannakon ni Rigor, Nanang. Ania? Nakidennan iti sabali a babai. Pinanawannakon a namimpinsan. Nagsakit daytoy nga inaramid kaniak ni Rigor, Nanang. Nagdagsen iti barok. Mapanak idiay beauty salon, honey. Agawidakto met laeng a dagus kalpasan a ma-rebond ti buokko. Okay. Sika latta ti makaammo, Jinky, honey. Saanakon nga agbayag, honey. Bye. Masansan a rummuar ni Jinky a, Rigor. Sadino ti papapananna? Mapan kano idiay beauty salon, Papa. Mapan la agpa-rebond. Diak kursunada ti panagkawkawesna. Nagkiting dagiti isusuotna. Papa. Kurangna laengen a, diak kayat a baliksen. Basta diak kayat ti panagkawkawesna. Ayan ti babaonen, Papa? Apay a sapsapulem ti babaonen? Agpaisaganaak iti kanek, mabisinak. Kabaelam met ti mangisagana iti kanem. Saanen a masapul pay nga isagana ti babaonen. Ania? Saanka a senyorita iti daytoy a balay tapno aramidem ti kayatmo. No mabisinka, aglutoka iti kanem. Okay, dika ngaruden agunget, Papa. Madadael laeng ti kinataermo no agungetka. Ania? Ammom, saanak nga agpilpili iti lalaki. Uray lakay, basta guapo, kayatko. Ania? No kayatmo, ilutuanka metten iti kanem. Nalaingak nga agluto. Sigurado a magustuam, Papa. Iti daytoy gayam a club ti nakaam-ammoam ken ni Jinky, pare. Wen, pare. Oh, apay nga umisemka? Adda kadi makapaisem iti imbagak? Nakunam idi kaniak a kas ken ni Jinky ti kayatmo iti maysa a babai. Adda kenkuana ti galad ti maysa a babai a kayatmo? Ha? Pare, sapay la koma ta saan a masayar ti riknam iti ibagak, ha? Ngem maysa gayam a mannala iti club ti nangisukatam ken ni Maris nga asawam? Ha? Panagkunam ngata, agbalinto a naragsak ti pamiliam? Ken agnanayon ngata ti ayan-ayatyo? Ania ti kayatmo a sawen, pare? Agamiriska, pare. Amangan no nakaullaapanen ti limbong ti panunotmo. Wen, napintas ni Jinky. Ngem kastoy met a klase ti pagsapulanna. Pare. Masiguradom ngata a sika laeng ti lalaki iti biag ni Jinky? Agpanunotka a naimbag, Pare Rigor. Dakkelen ti tianmo, Maris, anakko. Dandanika nagpasngay. Wen, nanang. Nakakaasinto laeng ti anakko. Gapu ta awan ti mabangonanna nga ama. Maris. Diakto baybay-an ti anakko, nanang. Inkarikon dayta iti bagik. Diakon namnamaen pay ti tulong nga aggapu ken ni Rigor. Anakko. Diakto awaten dagiti itulongna iti anakko. Kabaelak a biagen nga agmaymaysa ti anakko, nanang. Maris, anakko. Inaklonko metten a namimpinsan ti panagsinami ken ni Rigor. Diak ipilit ti bagik kenkuana. Inallilawnak laeng. Maris. Aramidek ti amin a mangpadakkel iti anakko, nanang. Ay na. Lalaki ti impasngaymo, Maris, anakko. Siak sa met ti karuprupana. Saan ket a sika. Sika talaga, nanang. Joke, joke, joke. Ay na, maragsakanak laeng gapu ta addan apokok. Ay na, naglukmeg nga ubing. Wen, nanang. Ala, dika pay unay aggaraw, anakko. Makapadakes kenka. Siak pay la ti makaammo iti apokok. Panagkunak, nagpasngayen ni Maris. Dimo kadi mapan sarungkaran iti balayda? Saan man, Papa. Nagkariak idi ken ni Maris a siak ti makaammo iti amin a gastusenna iti anakko. Agluasak iti kabiitan a panawen, Papa. Kayatko met a makita ti anakko. Kasano gayamen diay pinanawanyo a balayyo ken ni Maris? Impaabangkon iti sabali a tao. Diak met la kayaten ti agnaed iti daydiay a balay. Ania? Ala, diak pay la kayat a pagsaritaan dayta, Papa. Rumarak, innak sukonen ni Jinky iti pagtrabtrabahuanna. Nakapellaska met, Rigor? Sadino ti papanam? Kua? Mapanak iti balay da Nathan. Adda la pagsaritaanmi. Dinak kadi ikuyog iti balay da Nathan? Ha? Oh, apay a dika makasungbat? Dinak kadi ikuyog, kunak? Ay, pasensiakan, Jinky. Adda la napateg a pagsaritaanmi ken ni Nathan. Ulbodka, Rigor! Ha? Dinak man allilawen? Saan a ni Nathan ti mapanmo saraken no di ket ti ex-wife mo. Ania? Biddut kadi ti atapko a mapanmo saraken ti ex-wife mo, Rigor? Okay. Diakon paglibakan dayta, Jinky. Ti laeng anakko kenkuana ti kayatko a makita. No ipilitmo ti rummuar, dinakto metten makita, Rigor. Ania? Agpilika. Pumanawka, wenno siak ti pumanaw ket dinakto metten makita. Jinky. Saanak a mangrabrabak, Rigor. Talaga a panawanka no ipilitmo ti kayatmo. Tandaanam dayta! Ania la unay ti nakitam ken ni Jinky, ta paspasurotka met lattan iti kayatna, Rigor? Ay-ayatek ni Jinky, Papa. Diak kayat a mapukawko iti biagko. Ania? Addanto latta guntaway a makitak ti anakko ken ni Maris. Magagaranak met a makakita iti anakko. No talaga a kayatmo a makita ti anakmo, ipamuspusam. Dika paiturayan ken ni Jinky. Papa. Napateg met la gayam kenka ti anakmo. Ngem apay a sininaam ni Maris? Insukatmo iti maysa a mannala iti club. Mabalin kadi, Papa? Saantayon a pagsaritaan dayta a banag? Lakayakon, Rigor. Kayatko met a makita ti apoko ken ni Maris. Kailiwko met ti maaddaan iti apoko. Papa. No saanka koma a maag, naurnos latta koma ti pamiliam. Ub-ubbaek pay koma itan ti apokok. Nagaddayo ti nakaiturongan ti imatangmo, Papa. Adda la ketdi pagparparikutam. Ania ti ar-aramidem ditoy silidko? Apay a... Shh! Dikan agsao pay. Nakitak ngamin a nakalukat ti ridawmo. Isu a simrekak lattan. Ania? Madlaw a nalidayka. Kayatmo ta punasek ti lidaymo? Ania? Kabaelak nga ipaay dayta. Kasukat ti adu a kuartam. Pumanawka, balangkantis a babai. Ania? Inawagannak iti balangkantis? Pumanawka ditoy silidko. Ania ti mapaspasamak kenka? Agkupit ti barukongko. Gatanak. Aganges! Natumban ti lakay! Ania ti aramidek? Ay, tulongandak! Biag ti tao. Agkupit ti barukongko. Marigatanak. Natumban ti lakay! Ania ti aramidek? Tulongandak! Saanen a naisambut pay ti biag ni Papa ditoy ospital. Natayen ni Papa gapu iti pannakaatakena iti puso. Saanka man nga ag-overacting, Rigor. Natayen ti amam. Awanen ti maaramidam pay nga uray agsangitka. Ania? Diak kayat ti agtalinaed ditoy ospital. Kayatkon ti agawid. Sikan ti makaammo iti bangkay ti amam. Papa, pakawanennak. Sapay la koma ta mapakawannak kadagiti nagbasolak. Diak man la nakapagkiddaw iti pammakawan kenka iti sibibiagka. Nagsakit daytoy nga ipupusaymo, Papa. Mapukpukaw dagiti alahas ken kuarta ni Papa iti siledna. Adda la ketdi nangtakaw kadagidiay. Saan a siak ti pagdamagam iti dayta, Rigor. Saan laeng a siak ti tao iti daytoy a balay. Adda pay dagiti dua a babaonan. Ania? Dagiti babaonan daydi papam ti kasaritam. Patiek nga isuda ti nagtakaw kadagiti alahas ken kuarta ni papam. Panagkunak, saan a maaramid dagiti babaonen ni Papa ti agtakaw. Nabayagdan a pagserserbian ti amak. Ket? Asino koma ngarud ti nangtakaw? Alangan met nga adda simrek a sabali a tao ditoy balay. Oh. No siak ti sika, papanawemon dagiti babaonan, ta awanen daydi papam. Awanen ti serbida iti daytoy a pagtaengan. Masansan ti iruruarmo, Jinky. Sadino ti pappapanam? Saanmo a kontrolado ti biagko, Rigor. Mapanak iti kayatko a papanan. Ania? Diak kayat ti tenor ti panagsarsaritam, a. Pudno met, Rigor. Mapanak iti kayatko a papanan. Awan ti karbengam a manglapped kaniak. Ania? No kayatmo a nasayaat latta ti relasionta, dimo koma lapdan ti kayatko. Agriring ti cellphone mo. Oh. Apay a dimo sungbatan? Asino dayta nga umaw-awag kenka? Kua? Mudtoy dayta cellphone. Ay, saan! Dimo alaen ti cellphone ko, Rigor! Nakan ti lalaki ti agparparang iti screen ti cellphone mo. Asino dayta a lalaki? Asino? Okay. Boyfriend ko. Napnekkan? Awananka iti bain! Tinungpanak. Awananka iti bain, Rigor! Manangallilawka a babai! Linukonak laeng! Saanka nga ay-ayaten, Rigor. Kuarta laeng ti kayatko kenka. Gapu iti daytoy a panangpasakitmo kaniak, panawankan! Ania? Dikan kasapulan pay, Rigor. Naumaakon kenka. Masakit daytoy inaramid kaniak ni Jinky, Pare Nathan. Nagsakit. Ita, makariknakan iti sakit. Nagballatek met la kenka ti inaramidmo idi ken ni Maris nga asawam. Pare. Diay ideal woman mo, nagbalin a bangungot iti biagmo. Insukatnaka iti sabali a lalaki. Ken amangan no isu ti nangtakaw kadagiti alahas ken kuarta daydi papam. Ti awanan bain a babai. Ti laeng maibagak ita, urnosem ti bagim. Mangabaruanankan, pare. Kablaawanka, Junjun, anakko. Naggraduarkan iti college. Agbalinkanton a maestro. Wen, nanang, agyamanak met iti anusyo a nangpaadal kaniak. Sayang, no sibibiag pay koma daydi lola, naimatanganna met ti panaggraduarko. Sigurado a maragsakan met daydi lolam, anakko. Utangko a naimbag a nakem daytoy kadakayo, nanang. Isagutko kadakayo ti daydi lola ti panagturposkon iti kolehio. Agyamanak iti panangsarungkarmo kaniak ditoy balay, Pare Nathan. Madanaganan. Isu a sinarungkaranka ditoy balaymo, pare. Dua ngaminen a lawas a dika makontak. Pare. Nabaybay-amon ti bagim, pare. Dikan sa pay mangmanganen. Naggutom ken aguyekka payen. Awan ganasko a mangan. Gapu ta agmaymaysaak met la nga agbibiagen, Pare Nathan. Dimo sawen ti kasta, pare. Pare. Agluaka metten. Malagipko la ngamin ti naglabas. Kumusta ngata itan da Maris ken ti anakmi? Dakkel ti basolko ken ni Maris. Pinanawak idi a masikog. Nagpakpakaasi a diak pampanawan. Pare. Ammok a nasakitan iti daydi a panawen. Kasla awan la kaniak ti panangisinak kenkuana. Gapu ta nakullaapan ti panunotko. Nagpailuyosak iti kinaimbag nga impakpakita idi kaniak ni Jinky. Saan pay a naladaw ti amin, Pare Rigor. Mabalinmo pay ti agkiddaw iti pammakawan ken ni Maris. Nabayagen a panawen ti naglabas. Awan metten ti damagko maipapan kadakuada iti anakmi. Amangan no adda metten sabali a pamilia ni Maris. Mabainakon nga agparang pay kenkuana, pare. Pare. Basolko ti amin. Ket pagbabbabawiak itan daytoy. Apay a naaramidko ti kastoy iti pamiliak? Itaymo pay a kitkitaen diay lakay a nakatugaw iti saan unay nga adayo, friend. Kanayon a makitak dayta a lakay a nakatugaw iti dayta a banda. Nakaladladingit ti rupana. Ania? Tunggal mapanak ditoy plasa, makitak manen dayta a lakay. Langana ti naliday. Friend. Ti nasayaat, asitkak dayta a lakay ket kasaritak. Ania? Siguradoka, friend? Wen, friend. Amangan no kasapulanna laeng ti kasarsarita. Sige, makaammoka. Umunaakon nga agawid idiay balaymi. Amangan no ur-urayennak metten ni nanangko. Sige, friend. Total, nalpas metten ti aramidenta ditoy sentro ti ili. Innak la biit kasarsarita dayta a lakay. Naimbag nga orasyo, Tata. Naimbag nga orasmo met, Barok. Kanayonkayo ngamin a makita nga agmaymaysa. Ken nalidaykayo bayat nga agtugtugawkayo ditoy plasa. Immasidegak, ta amangan kunak no kasapulanyo ti kasarsarita. Madlaw ngamin a nalidaykayo. Barok. Wen gayam, siak ni Junjun. Maysaak a mannursuro iti public school iti daytoy nga ili. Maysaka gayam a maestro, sir. Siak met ni tatam a Rigor. Dinak awagen iti sir, Tata Rigor. Junjun, kunam lattan kaniak. Sige, Junjun. Tata, adda la ketdi pagparparikutanyo. Kas iti nakunak, amangan no kasapulanyo ti kasarsarita. Ket babaen dayta, malag-anan ti barukongyo. Sidadaanak a dumngeg kadakayo, Tata. Apay a dimo metten garawen ti kanem, Junjun, anakko? Kunak man no mabisinka, isu a naglutoak a dagus iti pangmalemanta. Pasensiakayon, Nanang. Napanunotko la ngamin ni Tata Rigor a naam-ammok iti plasa. Ha? Rigor, kunam, anakko? Wen, Nanang. Naginnistoriakami idiay plasa. Naggas-ang gayam ti napasamak iti pamiliana. Ha? Isu met la kano ti makagapu no apay a narakrak ti pamiliana. Isu a nalaus kano itan ti panagbabawina. Ania? Uray saanko a kapkapinano, makariknaak iti asi kenkuana. Gapu ta nalaus ti panagbabawina no apay kano a pinanawanna ti masikog nga asawana. Ania? Agmaymaysa kano itan ni Tata Rigor. Gapu ta nabayag metten a panawen a sininaan ti nangloko met la kenkuana a live-in partnerna. Ania? Masansankayon nga agsarita ken ni Tata Rigor a naam-ammom idiay plasa, friend. Wen, friend. Nagbalin kano payen nga ayuyangna idiay plasa. Agpagnapagna iti parke tapno mawatwat ti bagina. Sabagay, kasta talaga ti ar-aramiden dagiti dadduma a senior citizen. Mapanda agistambay idiay plasa, ken agpagnapagnada metten. Ammom, friend, naglag-an ti riknak ken ni Tata Rigor. Kasla nabayagkamin nga agam-ammo. Kasta kadi, friend? Wen, friend. Iti nabiit a panawen a panagam-ammomi, nalag-anen ti riknak kenkuana. Nangruna ket naammoak payen ti istoria ti biagna. Idi pay la kano a kayatna a sapulen ti asawa ken anakna. Ngem adda panagduaduana, ta amangan kano no addan sabali a pamilia ti asawana. Friend? Lumagasak idiay plasa kalpasan ti trabahota ditoy pagadalan. Bareng adda manen idiay ni Tata Rigor. Kunakon ket nga addakayo pay la ditoy plasa, Tata Rigor. Ne, sika met gayam, Junjun, barok. Malemen, ngem addakayo pay la ditoy plasa. No kayatyo, itulodkayon iti balayyo. Saanak pay nga agawid, barok. Sa maysa, awan met lat awidak iti balay. Gapu ta agmaymaysaak met ngaruden. Tata? Ad-adda la nga maburingak iti balay. Kaykayatkon ditoy, gapu ta adu ti makitkitak. Kasta kadi, Tata? Wen, Junjun. Kinapudnona, nabayag a panawen a saanak a nagawid iti daytoy nga ili. Nabayag a nagnaedak iti siudad. Ha? Adda met la balayko iti daytoy nga ili nga isu ti pagnanaedak ita. Nagsubliak gapu ta kayatko la a lagipen ti napalabasmi iti asawak. Tata? Nalawa daytoy nga ili. Ken nalabit, agnanaed pay la iti daytoy a lugar ti asawak. Adda nauneg a rason no apay a kanayonak nga agistambay iti daytoy a lugar. Agpaspasarakak, ta bareng makitak ditoy ti asawak ken ti anakmi. Tata? Umdasen kaniak a makitak ida. Gapu ta mabainak metten nga agparang. Dakkel unay ti basolko. Ha? Siguro, baro wenno balasang metten ti anakmi. No saanak a mariro, katawenam ti anakko. Tata? Lakayakon. Sakbay koma nga ipulangko ti bulodko a biag, makitak pay dagiti aginak. Dikay mapukawan iti namnama, Tata. Adda kaasi ti Dios. Makitayonto met laeng ti pamiliayo. Barok. Ay, ti nasayaat, Tata. Ikuyogkayo iti balaymi tapno maam-ammoyo met ni nanangko. Agpasiarka. Ania? Asideg laeng ti balaymi ken ni nanangko ditoy ili. Mabalin a pagpagnaen. Ngem adda met di kotsek a pagluganantayo. Siguradoka a kayatnak nga ipasiar iti balayyo, barok? Wen, Tata. Dakami laeng ken ni nanangko ti agnanaed iti balaymi. Kasta kadi? Kinapudnona, kagatgatangmi laeng daydiay a balay ken ni nanangko. Inlako ngaminen ni nanang di family house da. Isu a nagdappatkami metten iti sentro, ken as-asideg iti pagadalan a pagisursuroak. Kasta gayam, barok. O ala, sumurotkayo kaniak iti balay, Tata Rigor, tapno maam-ammoyo met ni nanangko. Agyamanak iti daytoy a kape, Junjun, barok. Naalam ti husto a timpla a kayatko. Agyamanak ta nagustuanyo ti timplak, Tata. Nalawa ken napintas ti balayyo. Nagdalus pay. Kasano met ngamin, naggaget la unay ni nanangko nga agdalus. Dina kayat a nakarugrugit ditoy balay. Kasta kadi, nasingpet la ketdi ti inam, gapu ta pinadakkelnaka a nasayaat a tao. Maysaka payen a profesional. Talaga a nasingpet ti inak. Uray no single parent, naaramidna latta ti mangpaadal kaniak. Kasta kadi? Wen, Tata. Adu ti sakripisio ni Nanang a nangpadakkel kaniak. Ne, adda ita met gayam ni Nanang. Simmangpeten. Adda met gayam sangailim, anakko. Rigor? Maris, sika? Ha? Mabiit laeng, Nanang. Agam-ammokayo ken ni Tata Rigor? Junjun, papanawem daytoy a tao. Pangngaasim, anakko. Ania? Basta papanawem daytoy a tao, Junjun. Diak kayat a makita daytoy a tao. Saan, dinak papanawen, Maris. Kayat kadi a sawen daytoy? a ni Junjun ti anakta. Ha? Ania ti kayat a sawen daytoy, nanang? Ibagam ti agpayso, Maris. Ni kadi Junjun ti sikogmo idi? Pumanawka, Rigor. No dimo kayat ti pumanaw, mangayabak iti pulis ket ibagak a mangriribukka. Itay pay a nakapanaw ni Tata Rigor, nanang. Agpudnokayo koma kaniak. Isu kadi ti amak? Wen, anakko. Ni Rigor ti amam. Ania? No kasta ngarud, kinaulbod laeng ti imbagayo iti kaniak a nabayagen a natay ti amak. Pakawanennak, Junjun, anakko. Naibagak la daydiay gapu iti gurak kenkuana. Nasakitanak iti husto. Pinanawannak lattan ti amam, ket insukatnak iti sabali a babai. Nanang. Nagpakaasiak idi a dinak pampanawan. Ngem saan a dimngeg. Pimmanaw latta a kaduana ti babaina. Nang? Pulos a dinak impangag ni Rigor. Isu a namimpinsan metten a linipenko. Diak kayaten a makita pay daydiay a tao. Naimbag nga orasmo, Maris. Nathan. Naammuak ken ni Pare Rigor ti pagnaedanyo. Isu nga immayak a dagus. Ania? Kinapudnona, napateg ti ibagak kenka. Adda ita idiay ospital ni Pare Rigor, ket agngangabiten ken patay. Ania? Nataningan ti biagna gapu iti lung cancer. Komplikado ti sakitna. Ania? Maymaysa laeng ti kidkiddawenna kaniak. Ti panagkiddawna iti pammakawan, sakbay nga ipulangna ti bulodna a biag. Agyamanak no sinarungkarandak ditoy ospital, Maris, Junjun, anakko. Rigor. Tatang. Junjun, anakko. Pakawanendak. Dakkel ti basolko kadakayo. Sapay la koma ta mapakawandak. Nabayagen a panawen a pinagbabawiak ti amin. Rigor. Kayat kadi a sawen ti panagluam a napakawannakon, Maris? Wen, Rigor. Napakawankan. Agyamanak iti panangpakawanmo kaniak. Mabalin kadi a rakupenkayo nga agina iti maudi a gundaway? Wen, Rigor. Arakupendaka. Arakupendaka, Tatang. Ipatpategkayo. Kanayonyo a laglagipen dayta. Ipatpategkayo. Ha? Nagsalungay ngayan ni Tata. Diosko, natayen ni Rigor. Tatang, no kaano a nam-ammokayo, isu pay ti ipupusayyo. Apay a pinanawannakami manen ken ni Nanang, Tatang? Adtoy dagiti dokumento ken kasuratan ti sanikua daydi Rigor nga amam, Junjun. Sika ti mangtawid kadagitoy, anakko. Nanang. Oh. Apay, Nanang? Ania ti kayat a sawen ti panagsennaayyo? Simken la iti isipko ti napasamak iti pamiliatayo, anakko. Uray kaskasano, nalag-anan met la ti barukongko gapu iti panangpakawanko iti daydi Rigor. Dikay unayen agpanunot, Nanang. Mangabaruanantayon. Itanemtayon iti lipat ti batibat a napasamak iti biagtayo. Junjun, anakko. Dikay agdanag. Addaak laeng ditoy. Dikayto pulos baybay-an, gapu ta ipatpategkayo unay-unay. Ala, gagayyem, dita manen ti nagibusan dayta a pakasaritaan ditoy dramatayo, Biag ti Tao. Musical scoring, Eli Palacio. Insurat ni Isagani Yalong Bolicer. Isagsagut kadakayo ti YouTube channel Jenna Almoite Drama. Agyamankami manen. Dios ti agngina iti tunggal maysa.